Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pemuda dan salam sejahtera bagi kita seluruh rakyat Indonesia. Salam dan salam perdamaian, salam merdeka Indonesia Raya. Nibak hari ini saya mau upload satu video yang berjudul Kita Lihat Kondisi Aceh Semakin Hari Semakin Sayang dan Sangat Sayang-Sayang. Wahai saudara-saudara kamoe, wahai syedara-syedara kamoe nyang ada di Aceh, nyang na di Aceh, neutulông jaga nanggroe Aceh deungon iman, tauhid dan ma'rifah. Neutulông jaga aneuëk-aneuëk geutanyoe bék dipeulalo lé deungon Yahudi, bék dipeulalo lé lé produk-produk Yahudi, dan bék lé dipakoe keu produk-produk Yahudi. Aneuëk geutanyoe jinoe hai bansa meutuwah, ka abéh ituoh ngon media sosial, YouTube, dan semua-semuanya media sekarang seperti games online, game, semuanya ada di HP. Karena HP sekarang semakin hari semakin canggih. Saya mohon pada seluruh masyarakat Aceh, saya mohon kepada seluruh masyarakat Aceh atau seluruh Indonesia, jangan kasih HP pada anak-anak yang di bawah umur, yang 5 tahun atau 10 tahun ke bawah atau 15 tahun ke bawah, jangan dulu dikasih HP. Karena sekarang yang kita perlu hanyalah pengganti ulama dan pengganti teungku-teungku tukang dakwah. Kalau kita lihat sekarang, banyak orang yang bermain HP, banyak main game online. Di dayah semakin hari semakin berkurang, orang pergi ke tempat pengajian semakin berkurang, maupun di kampung atau di kota semakin berkurang dan semakin hari semakin berkurang. Karena itulah masyarakat Aceh lôn sayang, tolonglah perbanyaklah amal ibadah, karena anak-anak kita harus bisa meniru perbuatan kita. Jika kita berbuat maksiat, maka anak kita berbuat maksiat juga. Jika kita berbuat iman, kita berbuat baik, maka anak kita juga berbuat baik. Apalagi sekarang, banyak sekali game-game online yang merusaki pemuda Aceh dan pemuda di seluruh Indonesia. Karena game online itu bisa terpengaruh bagi anak-anak kecil yang di bawah umur. Mereka tidak bisa bersekolah, malah mereka pergi gak nyampai ke sekolah. Tapi ingat syedara-syedara lôn nyang meutuwah, nyang meubahagia. Neu-eu nyang lôn peugah peue beutôi, meunyoe salah neupeugah salah. Nyak mangat lôn hapus video nyoe. Kareuna meunurot takalon di Aceh nyoe syedara meutuwah, jai that-that dum aneuëk muda nyang ka pungo keu game online. Han ék ta-eu dan han ék ta-eu, kadang na nyang jak beungoh, na nyang jak beungoh woe seupôt, na nyang jak seupôt woe beungoh. Seumayang tan teupat, beuet tan teupat, bék han beuet meubalée peungajian meumanoe tan teupat. Tameulakée bak Allah duek nanggroe tanyoe beu aman. Meunyoe lagée nyan peumuda Aceh han aman lam nanggroe. Hai syedara meutuwah, hai ayah nyang meutuwah, hai mak nyang meutuwah, neutulông jaga aneuëk neuh, neutulông jaga sinyak neuh, sinyak dara neuh. Bék that jipeulalée bak HP dan bék that jikarat bak game. Neupeugah di rumoh, di rumoh. Ya, bék that jipeulalée keu game HP. Ya, bak game bak HP nyoe that brat meupeungaruh, membuat pengaruh pada sistem otak, apalagi anak kecil dan bawah umur. Jadi, lôn peugah bak droeneuh hai ureuëng Aceh banmandum, geutanyoe nyoe ka dipeulalée. Deungon dipeulalée lewat HP, geutanyoe hana tateupeue droe teuh. Roh takheun keu ulama, roh tacaci maki ulama. Ih, lagée si Abu Chik, nyang ka leupah u Kanada. Kon nyang wab HP jih nyan, kareuna wab game online. Ya, jadi lôn mohon bak droeneuh pemuda Aceh di seluruh Aceh, tolonglah jaga waktu jaga waktu dan jaga pengajian dan jaga sholat. Jangan tinggalkan sholat. Karena sholat itu tempat kita menuju surganya Allah. Ingat syedara meutuwah, jangan lupa kita kepada Sang Pencipta, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan game online kita bisa melupakan segalanya. Ingat yang berwajib dulu. Sholat, ngaji, harus itu setiap hari harus ada. Karena dunia ini tak lama lagi, saudara-saudaraku. Jangan bermimpi kita umurnya panjang. Jangan sekali-kali bermimpi kita panjang umur. Karena umur itu ada di tangan Allah. Kalau bukan hari ini kita tobat, kapan lagi kita harus bertobat? Ingat, syedara meutuwah, tolonglah, percayalah, hari akhir zaman itu ada. Tolong percaya, jangan selalu main game online. Kalau sayang saya bilang ini tidak ada bukti, gak ada bukti. Saya gak mau bilang ini, saya gak mau bilang di YouTube karena ini ada bukti. Di seluruh Aceh sekarang kita lihat banyak orang gila pada game-game online. Gila semua mereka. Kadang-kadang mereka itu nggak terbayang ada anak, ada suami, ada anak, ada suami, ada anak, ada istri, ada orang tua, ada saudara yang harus dijaga. Dengan game online dapat melupakan segala-galanya. Yang berwajib dia nggak tahu, yang harus dia kerjakan dia nggak tahu. Makanya gitulah masyarakat, tolonglah jaga sholatmu, tolong jaga pengajianmu, tolong jaga adab sopan santunmu. Dengan kita bisa ngaji, bisa sholat, kita menuntut ilmu dengan aman, insya Allah Aceh akan menjadi sejahtera dan bisa tahu mana yang lebih tua, mana yang muda. Dengan karena game online, sekarang kita lihat yang tua, yang muda sama. Kalau nggak percaya, coba datang ke tempat-tempat wifi yang ada di seluruh Aceh, coba lihat. Setiap ada game, kalau ada orang main, kalau ada wifi, kalau wifi-nya lelet, pasti kena. Lét mai, jak pap mai, aneuk bui, nyang jak download aneuk kafé, aneuk Yahudi paléh, jak keunoe jak download, nyan pasti na bak wifi nyan. Deungon haba-haba lagée nyan keuh han jeuet tapaké. Nyang keuh nyan rot sakét até ureuëng, maka jih ujong-ujong rot keu pungo. Hai mak lôn, hai ayah lôn nyang meubahagia, neutulông jaga sinyak, neutulông jaga bék neupeuleueh ilée umu aneuk neuh 15 thon bék neupeuleueh ilée HP Android, apalagi HP canggih-canggih jinoe, bisa membuat sistem otaknya lumpuh total. Ingat, syedara meutuwah, adék-adék lôn nyang meubahagia di pat mantong awak droeneuh beurada, ingat peusan lôn. Meunyoe awak droeneuh seuréng neumeu'en game, hana neuteupeue droeneuh, hana neuteupeue pat tinggai droeneuh, hana neuteupeue alamat droeneuh, hana teupat woe, hana tuwoe neuh nyang beuwajéb. Saboh, seumbahyang le ngon tuwoe. Ngon wab game online seumbahyang nyoe le tuwoe, apalagi jak beuet leubeh lom tuwoe. Jadi ingat, pemuda Aceh, geutanyoe harus bersatu, harus bisa membuat bangsa ini bangsa yang terkuat. Kita orang Aceh, dari zaman dulu sampai sekarang kita bangsa yang kuat. Kita bangsa tidak bisa dikalahkan. Seperti Belanda, Cina, Thailand, semua telah masuk ke Aceh. Mereka tidak bisa mengalahkan kita karena kita dekat pada Allah. Tapi sekarang mereka telah melumpuh otak kita semua. Satu, HP paling canggih sekarang bisa melumpuh anak di bawah umur 15 tahun, itu bisa membuat otaknya lumpuh. Karena game online, karena YouTube, FB, semuanya bisa ditonton. Apalagi ada video-video seks di YouTube, apalagi ada gitu-gitulah. Ingat syedara meutuwah, ini pesan saya. Kalau bisa dipakai, tolong pakai. Kalau nggak bisa dipakai, jangan pakai. Karena hidup ini perlu kita kasih nasihat. Jangan lupa, kalau video ini jadi manfaat, di-like dan subscribe di bawah. Semoga video ini dapat kepada penonton yang banyak, bisa membuat kita sadar. Apalagi pada saya sendiri, saya insya Allah saya akan membuat diri saya berubah jadi orang yang berusaha menjadi orang lebih baik. Insya Allah kita orang Aceh akan bisa berbuat baik sesama Muslim dan sesama bangsa Indonesia. Salam Indonesia, salam perdamaian. Merdeka, merdeka, merdeka Indonesia, merdeka raya. Geutanyoe nanggroe Aceh nyang that le ureuëng mulia dum di Aceh. Jadi lôn peusan bak ureuëng droeneuh, geutanyoe bék lé tuwoe teuh. Geutanyoe bék lé bak buet peubuet maksiet, kareuna donya nyoe hana mungken geutanyoe singoh na dalam donya nyoe, hana mungken. Geutanyoe nibak uroe nyoe tatulông tobat, tatobat, tapujoe teuh sidroe Po teu Allah Nyang Maha Kuasa. Tabeuseulaweuet, tameulakée bak Allah. Karena dengan YouTube, dengan game, dengan semua-semuanya, anak-anak kita bisa lumpuh total. Mereka tidak mau ngaji, tidak mau sekolah, apalagi salat lima waktu. Mereka semua lupa. Indonesiaku tanah airku, Indonesiaku adalah tempat kelahiranku. Ingat syedara meutuwah, geutanyoe saboh bansa nyang saboh agama, geutanyoe agama Islam, dipat mantong beurada, geutanyoe bék tuwoe teuh keu sidroe Po teu Allah Nyang Maha Kuasa. Dan jangan lupa kepada baginda Nabi besar, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, syedara meutuwah nyang mubahgia, mada keu uroe nyoe nyang seb lôn peugah, mungkin video nyoe jimanfaat bagi ureuëng droeneuh. Neutulông bagi, semoga ureuëng-ureuëng di seluruh Indonesia bisa membuat baik sesama Muslim dan sesama bangsa Indonesia. Kita satu Indonesia, salam perdamaian. Merdeka Indonesiaku, merdeka Indonesiaku, merdeka, merdeka Indonesiaku, merdeka. Oke, bansa lôn, Aceh lôn sayang, geutanyoe uroe nyoe saboh syedara, saboh bansa, geutanyoe harus tatuntut nyang wajéb, salat, jak beuet, peureulée, sikula, nyan harus geutanyoe peubuet ilée. Jadi lôn mohon bak ureuëng droeneuh nyang na sering main game online, nyang tiep uroe tiep malam bak wifi, bék sampai droeneuh nyan jeuet keu pungo kareuna game. Kon han jeuet tamain game, jeuet tamain, tapi bék sampai beungoh keu malam, malam keu beungoh. Nyan lagée lôn mohon bak ureuëng droeneuh, main game jeuet, main mantong, bék tuwoe bak éh, bék tuwoe buet wajéb, bék tuwoe bak jak beuet. Cara lôn, adék lôn, ayah lôn, mak lôn, kakak lôn, seluruh Indonesia, terutama Aceh, jangan lupa salat. Ingat salat, ingat kepada Allah, ingat kepada Nabi Muhammad, ingat kepada janji Allah, ingat janji Allah itu benar. Kalau hari ini kita tak percaya pada Allah, maka ingat sobat-sobat semuanya, kita akan mati tanpa iman, kita akan dimasuki ke dalam neraka. Ingat syedara meutuwah, ingat, jangan selalu kita bermimpi umur kita panjang. Jangan selalu kita bermimpi bahwa umur kita akan sampai 170 tahun. Tidak. Mungkin 50 atau 70 tahun atau 60 atau 45 tahun atau 30 tahun atau satu hari kita meninggal atau esok kita meninggal atau besok atau lusa kita pasti meninggal. Ingat saudara meutuwah, tolong perbanyakkan amal soleh. Tolong perbanyakkan amal yang baik yang disukai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn nyoe kon lôn mita viral, lôn nyoe kon nyang mita viral. Meunyoe emang jeuet neupaké nyang lôn peugah, neupaké, meunyoe han jeuet, neutulông komen di bawah, nyak lôn hapus video nyoe. Neupeugah meunyoe emang video nyoe jeuet tatonton atau jeuet lôn peugét lom keu ukeue video nyoe, neukomen dan neusubscribe meunyoe emang droeneuh galak neuh neutem tonton, neusubscribe, neubagi. Semoga video nyoe beujeuet manfaat bagi masyarakat luas di seluruh Indonesia, terutama Aceh. Nah, jadi syedara meutuwah, mada keuhono nyang jeuet lôn.